Merhaba arkadaşlar. Bugün noisly.com adresinden bahsedeceğim size. Burada çeşitli sesler var. Bu sesleri videolarınızda veya derslerinizde kullanabilirsiniz. Örneğin bir drama yaptırırken yağmur sesine ihtiyacınız var. Bu şekilde kuş sesleri var. Deniz manzarası, ateş, gece sesi, Yağmurlu bir gündü. Yağmur şiddetini giderek artırdı. Hatta şimşek bile çaktı. Gök gürültüsünün sesi çok fazla geliyordu. Derken yağmur durdu. Yerine bir rüzgar esmeye başladı. Rüzgar çok kuvvetli bir şekilde esti. Daha da kuvvetlendi. Sonra rüzgar gidince güneş açtı. Kuşlar uçmaya başladı. Çiçeklerin mis gibi kokusu etrafa yayılıyordu.